سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, difardukan salat, diperintahkan haji dan tawaf, serta disyiarkan ibadah hanyalah untuk menegakkan zikir kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Jadi, jika hal-hal tersebut tidak terdapat di dalam kalbumu, serta tidak untuk mencari keagungan dan ketakutan, berarti zikirmu tidak bernilai. Di dalam hadis lain, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang salatnya tidak mencegah kekejian dan kemungkaran, tidak bertambah kepada Allah selain kejauhan. Abu Bakar ibn Abdullah berkata, anak Adam, apabila anda mahu datang kepada Tuhan tanpa izin dan berkata kepadanya tanpa penterjemah, anda boleh. Bagaimana caranya? Tanya seseorang yang hadir. Anda menyempurnakan wudu anda dan masuk ke dalam mihrab. Dengan itu berarti anda telah datang kepada Tuhan anda dan berkata kepadanya tanpa penterjemah, jawabnya. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara kepada kami dan kami pun berbicara kepadanya. Akan tetapi ketika tiba waktu salat, seakan-akan baginda tidak mengenali kami dan kami pun tidak mengenalinya, kerana disibukkan dengan mengagungkan Allah Azza wa Jalla. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala tidak memandang salat orang yang tidak menghadirkan kalbu bersama badannya. Apabila Ibrahim Al-Khalil sedang mendirikan salat, dengan degup jantungnya kedengaran hingga jarak 2 kilometer. Sedangkan Sa'id At-Tanuhi, apabila ia sedang mendirikan salat, tidak henti-henti air matanya menitis dari pipinya hingga membasahi janggutnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melihat seseorang memainkan janggutnya ketika salat. Lalu baginda bersabda, kalau kalbu orang ini khusyuk juga anggota badannya.
Jika tiba waktu salat, Sayyidina Ali karamallahu wajah menggigil dan pucat wajahnya. Lalu seseorang bertanya, apakah gerangan yang menimpa anda, ya Amirul Mukminin? Telah datang waktu menunaikan amanat yang pernah Allah Subhanahu wa taala tawarkan kepada langit, bumi dan gunung. Akan tetapi semua menolak untuk memikulnya. Sementara saya memikulnya, jawabnya. Allah. Diriwayatkan bahawa kalau Ali ibnu Hasan berwudu, kulitnya menjadi pucat. Lalu keluarganya bertanya, apa yang terjadi ketika anda berwudu? Tahukah kamu di hadapan siapa saya akan berdiri? Jawabnya. Allah, Masya Allah. Kemudian kata Musannif Hatim Al-Asam. Okey, kita sambung lagi pengajian kita. Nah, tentang menyempurnakan solat. Yang seperti Walid sebut sebelumnya, penterjemah atau pengalih tulisan ini, nah dia menyusun dalam bentuk-bentuk topik. Nah, sampai-sampai tentang solat saja jadi 2-3 topik, 3-4 topik, kan? Pada dasarnya ataupun dalam kitab asalnya tentang solat, nah solat saja campur semua sekali. Jadi tidaklah di sana nampak macam banyak cabangnya, kan? Nah, jadi kita walaupun kita merujuk kepada terjemahan, pengalih tulisan, tetapi pandangan kita langsung tidak langsung perlu seperti kitab asalnya, ya, perlu seperti kitab asalnya, iaitu topik ilmu, tajuk ilmu tentang solat, khususnya tentang solat hanya satu tajuk saja. Kemudian di dalamnya pecahan-pecahan itu. Okey. Nah, jadi kita sekarang sedang bercakap tentang penyempurnaan solat. Nah, dalam arti kata yang lain, bagaimana untuk membaguskan solat kita. Nah, itu, ya, bahasa mudahnya adalah bagaimana untuk membaguskan, bagaimana untuk membaikkan, mengelokkan solat kita, kan? Jadi di sana ada dua sisi pandang. Pertama, untuk membaikkan solat kita perlu ada ilmu tentang solat. Itu satu sisi pandang, ya. Perlu ada ilmu tentang solat, ada ilmu tentang tata cara, ya, tata cara untuk melakukan perbuatan solat. Nah, itu pertama. Dan yang keduanya, perlu ada hubungan, ya kan? Perlu ada hubungan, perlu ada hubungan hati, perlu ada hubungan rasa dan perasaan, ya, terkait dengan rasa dan perasaan kita. Jadi dua hal itu. Okey? Nah, itu semua ke arah apa? Ke arah untuk membaikkan, membaguskan dan menyempurnakan salat kita dengan Allah SWT. Nah, apalagi kita memahami bahawa salat itu adalah satu-satunya bentuk hubungan, ya, satu-satunya bentuk hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, satu-satunya bentuk hubungan yang paling afdal. Begitu, ya. Nah, jadi kita tidak salah faham nanti. Apakah puasa bukan hubungan? Apakah puasa bukan perhubungan? Nah, sama perhubungan juga. Tapi alat yang paling utama adalah salat. Nah, di sanalah kenapa baginda Nabi SAW bersabda antara lain. Nah, orang yang tidak salat, amalan-amalan yang lain tertolak. Kan? Nah, itu menggambarkan bahawa salat menjadi kepala kepada amalan-amalan yang lain. Sampai-sampai jika kita tidak salat, amalan-amalan kita yang lain semuanya tertolak. Sedekahkah, apakah, semuanya tertolak saja. Tertolak dengan maksud tidak menjadi kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, itu. Jadi jika demikian pemahaman kita, nah di sana menunjukkan betapa pentingnya kita menyempurnakan salat. Ya, mudah-mudahan dengan sempurnanya salat kita menjadikan amalan-amalan kita yang lain, walaupun sedikitnya, walaupun kecil, tetapi besar di sisi Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi berkait dengan topik itu, kita teruskan perbincangan malam ini. Kata musannif rahimahullah ta'ala, Nabi Muhammad SAW bersabda, nah, tentang salat. Katanya, difardukan salat
difardukan salat. Nah, kalau kita fardu itu wajib, wajib itu fardu. Jadi pemaknaannya sama saja, wajib atau fardu, fardu atau wajib, pemaknaannya sama saja. Diperintahkan haji dan tawaf, serta disyiarkan ibadah, disyiarkan ibadah. Nah, disebut perkataan syiar. Syiar apa artinya? Syiar artinya lambang, ya, lambang kepada ibadah. Sebagian yang lain mengatakan lambang itu adalah tanda, the sign. Lambang itu juga menjadi tanda. Kan? Contoh apa lambang kita? Nah, itulah menjadi tanda kita. Kan? Nah, kadang-kadang kita beli sesuatu ini ada lambangnya. Nike. Nah, ini lambangnya apa itu yang itu kan korek, itu lambang korek, lambang apa dipanggil itu? Korek, right? Kau pandai orang putih ya. Itu kan. Nah, itu lambangnya. Jadi bila ada lambang itu tahu sudah kita jenamanya, itu kan. Nah, syiar maknanya lambang. Nah, sampai-sampai nanti ada hadis lain yang menyatakan bahawa syiarnya orang Islam adalah solat. Sampai begitu. Syiarnya orang Islam adalah solat. Solat adalah syiar kepada orang Islam. Jadi solat adalah lambang kepada orang Islam. Solat adalah tanda yang menunjukkan keislaman. Nah, seolah-olahnya begitu. Jadi katanya serta disyiarkan ibadah. Serta kita disyiarkan berarti dilambangkan ibadah. Tentang apa itu? Tentang solat fardu, tentang fardu solat, tentang perintah haji, tawaf dan sebagainya. Itu semua dikatakan menjadi lambang ibadah, disyiarkan ibadah, menjadi lambang ibadah. Kenapa ya? Hanyalah untuk menegakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua itu untuk menegakkan zikir. Jadi perkataan zikir di sini, perkataan zikir di sini adalah apa ya? Ingat. Ya, perkataan zikir di sini adalah hubungan, begitu. Ya. Jadi zikir saja kita ada beberapa makna. Ya, umumnya ada dua makna. Satu, hubungan dengan Allah SWT, berhubung dengan Allah SWT, dan lagi satu makna melafazkan sesuatu secara berulang-ulang. Ya kan? Nah, kadang-kadang kita tidak melafazkan Allah, tidak melafazkan salawat dan sebagainya. Kan? Nah, kita melafazkan nama orang. Nah, itu orang panggil zikir cinta, ada lagunya itu. Kan? M. Nasir ada lagunya, zikir cinta. Nah, kamu orang mana tahu semua itu. Okey. Kan? Jadi maksud zikir ada dua, ya. Berarti maksud zikir di sana ada dua. Satu, kita menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu termasuk dengan akalmu, dengan fikiranmu, dengan perasaanmu dan tingkah lakumu. Kan? Nah, yang kedua, dengan tingkah laku itu berarti kita melaksanakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu terjumlah zikir. Ya kan? Nah, yang lain, zikir pada makna yang kedua adalah menyebut sesuatu. Nah, kalau menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala ataupun menyebut hak Allah Subhanahu wa taala secara berulang-ulang. Nah, itu pun dipanggil zikir. Jelas ya? Jangan sampai terlalu banyak mengulang makan masa. Ya. Nah, sekarang tahu sudah. Ya, bila-bila masa, pada bila-bila masa, pada bila-bila keadaan, tahu saja zikir ada dua maknanya. Faham ke Lina? Nah, kasih cekap jangan makngot lagi. Jul pun tadi pergi kolam kecil dengan Walid, bagus dia. Jadi driver aku, tuan di belakang. Syok kan Jul? Oh, syok. Okey. Jadi untuk menegakkan zikir kepada Allah SWT itu, maka Allah mensyiarkan kepada kita salat. Nah, itu paling utama. Ya, dalam hadis ini disebut salat. Selanjutnya diperintahkan haji dan tawaf. Nah, itu mewakili hal-hal yang lain. Jadi tetap salat itu adalah perkara yang paling utama, menjadi syiar. Nah, sebut sudah tadi, menjadi lambang, menjadi tanda. Okey? Jadi jika hal-hal tersebut tidak terdapat dalam kalbumu,
Jika hal-hal tersebut apa? Solat, atau haji, atau tawaf, atau ibadah-ibadah yang lain terkait dengan perbuatan kita, terkait dengan akal, hati dan perbuatan tingkah laku kita. Nah, jika tidak terdapat di dalam kalbumu, dalam arti kata yang lain, hanya jasmaniah kita saja yang melakukannya, rohaniah kita tidak terlibat. Faham tak? Nah, sebagai contoh solat, rohaniah, jasmaniah kita saja yang melakukannya, sedang rohaniah kita, akal dan hati kita kola ketil, DIY. Apalagi kalau kita pergi tadi kampus universiti, ada banyak bunga-bunga di depan kampus itu tadi, kan Jul kan? Nah. Bunga-bunga itu pun datang senyum saja. Kau tengok kan tadi? Kau tidak tengok? Tengok juga kan? Nah, senyum-senyum saja dia kan? Dunia berdunia kan Jul? Nah itu Allah, Masya Allah, ya kan? Jika hal-hal tersebut tidak terdapat dalam kalbumu, nah, secara jasmaniah ya kita solat, secara jasmaniah ya kita haji, kita tawaf Baitullahil Haram, secara jasmaniah ya kita puasa. Nah, itu terkait dengan terkait dengan diri kita, puasa. Secara jasmaniah kita zakat, secara jasmaniah kita itu ini dan berbagai-bagai, tapi tidak ada kombinasi rohaniah. Paham kan? Nah, tentang itu kita belajar sudah, langsung tidak langsung kita belajar sudah, betul kan? Yang mana setiap amalan perlu ada kombinasi dua hal, jasmaniah dengan rohaniah, ini kan? Okey. Kemudian katanya serta tidak untuk mencari keagungan dan ketakutan. Nah, apabila tidak terhubung dengan kalbu, perkataan kalbu kita tafsir sudah kemarin. Nah, itu hari. Kalbu itu gambarannya hati, gambarannya rasa dan perasaan kita. Ya, walaupun sisi lain kalbu itu adalah satu tingkatan daripada tingkatan hati, daripada tingkatan perasaan, betul kan Mimi? Nah, ada berapa? Ada 4 di sana. Sadar, kalbu, fuad dan lub. Nah, itu ada tafsirannya masing-masing. Ya, nanti belum sampai masanya kamu orang itu. Nah, kalau pandai terlebih nanti susah. Kan? Nah, perlahan-lahan saja. Betul? Okey. Kemudian katanya serta tidak untuk mencari keagungan dan ketakutan. Nah, justru mencari keagungan Allah SWT, mencari takwa, ya, mencari ketakutan berarti mencari takwa. Nah, itu isunya rohaniah. Ya. Dua perkataan datang di situ. Ya, mencari keagungan berarti untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Ya, merasa agung. Mencari ketakutan ai takwa. Nah, itu juga isunya masalah rohaniah. Ya, kedua-dua itu adalah masalah rohaniah. Jadi bagaimana hal itu mungkin berlaku jika kita tidak hadir hati? Nah, itu istilah ya. Bagaimana mungkin berlaku mengagungkan Allah? Bagaimana mungkin berlaku takwa, ya, padahal tidak terdapat di dalam kalbu kita, tidak terdapat di dalam hati kita. Apa? Hadir hati. Nah, istilah itu kita pada hari yang lalu kita cakap kan? Nah. Sembayang jasmaniah saja kita berlaku, rohaniah kita entah ke mana-mana. Berarti tidak hadir hati. Nah, begitu juga dengan ibadah-ibadah yang lain, tidak hadir hati. Nah, itu yang disebutkan kalbu tadi di sana. Nah, okey, nampakkah? Jadi, mana mungkin hadirnya kalbumu, mana mungkin hadirnya hati kita, mana mungkin hadirnya rohaniah kita berserta jasmaniah kita, jika kita tidak merasakan keagungan, jika kita tidak merasakan takwa kepada Allah SWT. Betul kan? Nah, kata Nabi SAW, ini hadis ya, berarti zikirmu tidak bernilai, katanya. Berarti zikirmu. Nah, zikir di situ boleh saja kita sebut amalmu, hubunganmu. Kan? Nah, lebih mudah kita sebut hubungan saja. Karena ada dua hal di sana. Nah, berarti zikirmu, ai hubunganmu tidak bernilai. Nah, itu hadisnya Nabi SAW. Kemarin enggak kita bercakap tentang nilai. Nilai kita di sisi Allah SWT. Kemarin kan? Semalam enggak?
Ha? Tadi pagi. No, Masya Allah, Subhanallah. Tengok ilmunya. Nampak tak? Pagi tadi saja kita bercakap tentang nilai diri kita di sisi Allah SWT. No, malam ini kita jumpa hadisnya. Tengok Allah SWT mau kamu orang jadi alim. Nampak tak? Nah, Walid bukan mengaturnya. Tahu tak? Allah yang mengaturnya itu. Kan Mizi? Jadi apa yang kita cakap pagi tadi Mizi tentang nilai diri apa? Ha? Aku mau tengok kau ingat ke, kau pening ke, kau mabuk ketom ke? Ha? Bagus Bami. Ya, otaknya bagus tau kah? Walaupun dia agak gila-gila sikit kan? Sikit saja gila-gilanya itu. Bagus otak dia. Ha? Nah, kita bercakap tentang niat, betul? Nah. Jadi, sampai-sampai dalam konteks fiqhnya, kita meletakkan bahawa niat itulah yang menjadi penyumbang kepada nilai diri kita di sisi Allah SWT, betul? Nah, sekarang kita melampaui soal niat. Bukan melampau. Niat itu kerjanya hati, betul? Nah, jadi kita bercakap tentang hati sekarang. Faham tak? Nah, kalau fiqh menggunakan istilah niat, ilmu fiqh menggunakan istilah niat. Ya. Walaupun sisi menunjukkan kepada kita menjadi bernilai kita di sisi Allah SWT apabila niat kita berkekalan selamanya kerana Allah SWT. Jelas? Nah, itu sisi fiqhnya. Nah, sekarang kita belajar sisi tasawufnya. Pun terkait dengan isunya hati. Betul kan? Cabangnya rasa, betul? Rasa, tempatnya hati juga kan? Nah, kita merasakan keagungan, kita merasakan ketakwaan ya, di dalam hati kita. Berarti hadir hati. Itu yang kita sebutkan hadir hati. Nah, itulah nantinya yang menjadikan zikir kita, amal kita, hubungan kita bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Paham tak? Jika tidak ada nilai bang. Macam mana Walid tidak ada nilai? Tasbihku saja harganya 500. Nah, itu nilai kau punya beli, kau punya buat tasbih. Adapun amalmu itu belum tentu bernilai sekiranya tidak menepati syarat-syarat. Ya kan? Paham tak Mimi? Nah, aku dengar kata tasbih kau pun mahal. Tidakkah? Okey. Amin. Ada macam bau-bau busuk-busuk sikit apa? Jangan-jangan cek dalam-dalam ni nanti ya. Bau perantau. Yang mana? Yang sakit mati sudah? Di mana kau letak dia? Kucing itu kucing orang. Bila dia sakit, tuan dia pun tidak mau. Masa dia sihat, tuan dia cari-cari saja. Kan? Sakit sudah kucing itu. Takut dia berjangkit kepada kucing-kucing kita yang lain. Kita bertanggungjawab jaga, ataukah? Nanti di depan Allah dia berdoa, ya Allah, inilah pakcik-pakcik ini, abang-abang ini. Begitu Pak. Yang menjaga kami, ya Allah, ampunkanlah dosa mereka. Mungkin itu kan? Jangan marah. Okey. Kita marah juga sebab dia kencing merata. Itu patut kita marah kan? Kalau orang pun kencing merata kita marah, betul kan? Jadi kucing pun kencing merata kita marah juga. Okey. Nah, sekarang langsung tidak langsung berdasarkan kepada hadis ini, dapat kita faham amal kita menjadi bernilai. Ya. Nah, perlu ada syaratnya, ya. Langsung tidak langsung syaratnya ialah hadir qalbu atau hadir hati. Ya, itu secara istilah, secara ilmiahnya ya, kombinasi. Ya, ketika kau beramal maka perlu ada kau beramal secara jasmania. Nah, perlu kombinasi dengan rohaniah. Nah, itu yang menyebabkan amalmu bernilai. Jika tidak bernilai. Walaupun di sisi lain kita sebut tadi pagi kita belajar tentang niat itu menjadikan kita bernilai di sisi Allah. Nah, itu terkait dengan Allah menerima diri kita, tahukah? Ya.
Jika Allah SWT menerima diri kita, nah langsung diri kita menjadi bernilai. Nah, apabila diri kita menjadi bernilai, nanti amal kita bernilai lah. Betul kan? Okey. Di dalam hadis lain, nah, jadi kita dirujukkan dengan hadis lain. Nabi Muhammad SAW bersabda, barang siapa yang salatnya tidak mencegah kekejian dan kemungkaran. Nah, hadis ini redaksinya, literalnya jelas saja. Tidak perlu kepada tafsiran pun. Barang siapa, ini tidak kira siapa pun, yang salatnya tidak mencegah kekejian dan kemungkaran. Dia salat, tapi salat itu tidak mencegahnya. Al-Quran mengajar begitu kan? Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegahmu daripada perkara yang fahsya, yang keji, wal munkar, dan derhaka. Nah, itu dalilnya. Dalil daripada Al-Quran. Nah, sekarang Nabi SAW memberikan pencerahan. Ya, katanya, barang siapa yang salatnya tidak mencegah kekejian dan kemungkaran. Nah, kekejian dan kemungkaran diri. Nah, ini terkait dengan diri ya, jadi dhabit. Salatnya tidak mencegah kekejian dan kemungkaran bagi dirinya, pada dirinya. Gitu. Jadi tidak bertambah kepada Allah, tidak bertambah kepada IDCC, tidak bertambah kepada IDCC Allah. Berarti tidak ada pertambahan apapun. Nah, itu termasuk nilai kah, ya, kebajikan kah, ya, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun tidak bertambah di sana. Nah, itu disebut tidak bertambah kepada Allah. Salat yang tidak mencegah kita daripada kekejian dan kemungkaran. Nah, salat itu pada sisi Allah SWT tidak menambah baik apapun kita. Ya. Pada sisi Allah SWT tidak menambah baik apapun. Nah, ini termasuk kebajikan kah, keampunan kah, rahmat kah, dan sebagainya. Masya Allah. Jadi kalau tidak bertambah kebaikan itu, apa yang bertambah? Selain kejauhan. Nah, melainkan kita nanti jadi semakin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Nah, betul bah, betul. Hal ini tidak dimungkiri karena pertama karena hadis Nabi SAW itu kan. Nah, lebih jelas daripada itu kenyataannya, ya, rasionalisasinya, rasionalnya. Memang munasabah begitu. Solat jika tidak mencegah kita daripada fahsyak dan mungkar, berarti solat itu ada yang tidak kena. Faham tak? Nah, selalunya solat itu tidak kena tentang apa? Tentang hadir hati. Tentang rohaniah. Nah, itu banyak tidak kena. Banyak tidak betul. Nah, jika demikian, solat itu nantinya hambar. Solat itu nantinya tidak bernilai. Nah, ketika solat itu tidak bernilai lah, maka dia tidak mencegah kita daripada fahsyak dan mungkar. Jelas ya? Nah, apabila tidak mencegah kita daripada fahsyak dan mungkar, nah nantinya kita tidak dapat apapun pada sisi Allah, melainkan semakin jauh kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Naudzubillah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Ya, apa yang kurang. Paham sudah? Kemudian Abu Bakar Ibnu Abdullah At-Tabi'in, ini tabi'in. Abu Bakar Ibnu Abdullah, nah seorang tabi'in dia, berkata, An Adam, ini komentarnya, ini apa ya, bicaranya dengan muridnya. Nah, mungkin dia di dalam majlis ini. Katanya, anak Adam, apabila anda mahu datang kepada Tuhan, anak Adam, nah kita itu, apabila kamu mahu datang kepada Tuhan, nah, dalam arti kata yang mudah, mau datang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, tanpa izin katanya, tanpa izin. Nah, kau mau datang kepada orang, kau perlu minta izin kan?
Kau mau datang kepada orang, kau perlu minta izin. Begitu contohnya. Kan? Seperti diajar oleh Allah SWT, mau masuk rumah orang, kau perlu bagi salam misalnya. Kan? La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum illa bisalam. Nah, itu contoh. Nah, jadi kalau kita kita majaskan dengan hal itu. Nah, Abu Bakar bin Abdullah mau bercakap tentang itu. Katanya, anak Adam, apabila kamu mahu datang kepada Tuhan tanpa izin dan berkata kepadanya, berkata ai bercakap kepadanya tanpa penterjemah, Anda boleh, katanya. Jadi ayatnya, kita boleh datang kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa izinnya, begitu maksudnya, tanpa izin dan tanpa penterjemah. Nah, itu ayat kita, okey? Ayat kita versi Abu Bakar bin Abdullah tabi'in ini. Nah, tabi'in ini barangkali dia berkomunikasi dengan murid-muridnya. Ya. Jadi bila diterjemahkan jadi terbalik dia. Nah, kita permudahkan ayat itu. Kamu boleh datang kepada Allah, begitu maksudnya. Ya. Tanpa meminta izin dan bercakap dengannya. Nah, itu ayat kita. Dalam bahasa kita. Paham ini? Itulah perkataan Abu Bakar. Nah, kemudian bagaimana caranya? Tanya seseorang yang hadir. Seseorang yang hadir di dalam majlisnya kemudian bertanya, bagaimana caranya? Bagaimana caranya mau datang kepada Tuhan tanpa minta izin kepadanya dan bercakap dengannya? Bagaimana? Jadi katanya, kamu menyempurnakan wudu. Katanya, kata Abu Bakar, ya. Kata Abu Bakar bin Abdullah, tabi'in ini. Katanya, kamu menyempurnakan wudu. Kamu menyempurnakan wudu, kamu berarti ambil wudu dulu secara sempurna dan masuk ke dalam mihrab. Masuk ke dalam mihrab. Nah, itu apa ya? Ada masyarakat Arab yang dia panggil, ya, dalam masjid itu ada bilik-bilik khusus. Nah, bilik-bilik khusus itulah dipanggil mihrab. Contoh macam itu, mihrab apa itu? Tempat rantau beribadah dengan yusri dalam itu tu mihrab. Kan? Kau beribadah kan rantau? Betul tak? Kau ketawa, Mizi. Kau sokong, Jul. Rantau dengan yusri mereka beribadah di dalam itu. Nah, aku ini sangka baik saja, tahu tak? Nah, mana ada Walid dia orang tidur. Tidur pun dia orang ibadah, tidur dalam surau. Kau tahu tak? Jangan main-main dia orang itu. Sedikit hari lagi jadi wali sudah. Okey, Pak. Jadi bagaimana caranya? Tanya seseorang yang hadir di dalam majlisnya. Katanya, kamu menyempurnakan wudu. Nah, ambil wudu dengan sempurna dan masuk ke dalam mihrab. Masuk ke dalam mihrab. Nah, seperti mana disebut tadi, ya. Nanti kamu orang terkeliru mihrab itu apa. Nah, mihrab dalam bahasa Arab, mihrab itu adalah bilik-bilik khusus yang dibuat di dalam masjid. Nah, orang Arab memang begitu. Orang Arab, orang Pakistan, orang India sama saja. Nah, mereka masjid-masjid mereka ada bilik-bilik. Jadi bilik-bilik khusus itu nanti digunakan untuk beribadah. Contohnya orang yang mengimarahkan masjid, mereka akan berada di bilik-bilik itu. Itu dipanggil mihrab. Ya. Nah, tidak terhenti mihrab itu satu makna saja. Contohnya mihrab Nabi SAW. Jadi orang fokus di Raudhah itu mau salat di mihrab Nabi misalnya, kan. Nah, itu mihrab, itu satu. Nah, selain daripada itu, mihrab itu juga dengan makna bilik-bilik di dalam masjid. Ruang-ruang, bukan bilik-bilik. Kadang-kadang tidak berbilik, kan. Dia pakai tirai saja. Dipanggil ruang-ruang ibadah khusus di dalam masjid. Itu dipanggil mihrab. Jadi katanya, kamu menyempurnakan wuduk kamu. Nah, ambil wuduk dengan sempurna. Nah, bagaimana mau ambil wuduk dengan sempurna, Fas? Bagaimana mau berwuduk dengan sempurna? Dia bilang menghadirkan hati kita. Betul, Pak. Tapi nomor 2 itu, kan?
Nah, menghadirkan hati itu nomor 2, faham? Yang paling utama apa? Hah? Apa? Dia cakap apa, Lina? Basuh tangan. Hah? Hah? Tidak bercakap ketika berwudu. Nah, jangan bercakap ketika berwudu. Itukah yang kuajar? Kau main bantai saja, ha? Nah, Mimi. Kerana kau tengok Mimi, nah, Mimi menjadi bangsa. Kau kasih dia tengok buat apa, Mimi? Kau kasih Fas tengok kau buat apa? Kau cakap, kau jangan tengok aku, bah. Nanti aku kena. Ha, gitu. Ha? Ha. Nah, kerana Fas tengok kau, jadi wuduk yang sempurna. Macam mana itu? Ha? No, kau lagi jauh pergi ke bulan sudah. Kau cakap tadi jasmani, rohani, ku dengar itu saja. Ha? Betul kan? No. Telinga aku 16 semua. No. Kau bukan salah. Walid tidak bilang salah. Fas tadi pun Walid tidak bilang salah. Bah. Tapi jauh sudah itu. No, pergi ke bulan matahari ini buat apa? Kita di Bukit Selambau ini saja. Nah, kan tu sudah. Lina, mau sempurna wuduk macam mana? Itu nombor 1. Waduh, perlu ada ilmu. Kau tahu yang wajibnya berapa, yang mana, gitu kan? Yang sunatnya yang mana? Faham ke Fas? Faham ke Mimi? No, kau terus-terus naik ke bulan saja. Jadi pertamanya ada ilmu kita. Nah, itu tujuan menyempurnakannya. Seperti solat tadi. Tadi Walid sebut tentang solat, kan? Nah, perlu ada ilmu, bah, untuk menyempurnakan solat. Nah, yang kedua baru hadir hati. Nah, itu terkait dengan rohaniah yang sedang kita bincangkan, betul? Jadi, tetap saja ilmu itu tidak pernah ternafi, ya. Tetap saja ilmu itu tidak pernah ternafi dalam hal untuk menyempurnakan sesuatu amalan. Faham tak? Nah, kalau kita menafikan ilmu, nah kita tersalah sudah. Oh, ilmu tidak penting, bah. Yang penting kita hati. Nah, kau bohong, bah. Karena ilmu lah yang menunjukkan semua itu, betul? Faham tak? Okey. Kamu menyempurnakan wuduk kamu dan masuk ke dalam mihrab. Masuk ke dalam mihrab. Nah, berarti masuk ke dalam mihrab itu adalah majas kepada masuk untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ataupun masuk untuk beribadat. Itu istilah ringkasnya. Ya, masuk untuk beribadat, itu istilah fiqhnya. Atau masuk untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Masuk untuk menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu istilah-istilahnya tasawuf. Masuk ke mihrab. Katanya, dengan itu berarti kamu telah datang kepada Tuhan. Nah, dengan itu berarti kamu telah datang kepada Tuhan. Nah, itu maksudnya Abu Bakar Ibnu Abdullah. Ya, sebagai jawaban kepada orang yang bertanya kepadanya bagaimana caranya. Ya, kita berwuduk dengan sempurna, nah kemudian kita masuk ke dalam mihrab ataupun tempat khusus untuk beribadah. Nah, itu berarti kita telah datang kepada Tuhan. Kita telah datang kepada Allah SWT. Dan kemudian katanya, dan bercakap kepadanya tanpa penterjemah. Nah, bercakap kepadanya tanpa penterjemah itu salat. Ya. Jadi itu majas kepada salat. Ya, dalam syarah-syarah lain menyebut majas kepada berkata kepadanya, bercakap dengan Allah SWT tanpa penterjemah, nah itu salat. Jadi berdasarkan kepada perkataan Abu Bakar Ibnu Abdullah ini, ambil wuduk dengan sempurna, masuk ke dalam tempat ibadah kita, ya, berarti kita datang kepada Allah SWT sudah. Dan kemudian apa ya? Nah, kemudian kita salat. Nah, itu saja. Masya Allah. Ini kita bercakap tentang apa ya? Tentang datang kepada Allah. Walaupun istilahnya nampak macam biasa-biasa saja, kan?
Tetapi hakikatnya datang kepada Allah itu adalah sesuatu yang sangat besar. Faham tak? Apalagi kita bercakap tentang nilai diri. Ya, diri kita menjadi bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sudah tentu terkait langsung dengan terkait langsung dengan datangnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Sebab itu baginda Nabi SAW, bahkan antara sunnah Nabi SAW dia sentiasa berwuduk kan. Bahkan Nabi bukan sentiasa berwuduk saja, sentiasa berwuduk, bahkan dia sentiasa solat. Sampai-sampai para fuqaha tidak tahu menamakan solat. Demikian banyaknya solat Nabi SAW, kecuali yang datang secara warat, yang datang secara riwayat. Kan? Oh, solat hajat. Oh, solat itu, solat ini secara riwayat. Kan? Nah, itu ada namanya. Yang tidak ada namanya itu dipanggil solat mutlak, solat sunat mutlak. Tahu tak? Faham tak? Nah, ketika kau tidak solat, kau solat apa betul? Solat hajat kah? Tidak boleh. Solat dipanggil apa ya? Solat tahajud kah? Tidak boleh. Solat taubat kah? Sunat taubat kah? Tidak boleh. Semua tidak, itu tidak. Solat hajat tidak, itu tidak. Jadi kau solat apa? Kau solat 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat, 8 rakaat, kau solat apa? Nah, itulah namanya solat sunat mutlak menurut fuqaha. Faham tak? Nah, dalam arti kata yang lain, para fuqaha tidak tahu mau menamakan apa. Demikian banyaknya solat baginda Nabi SAW. Nah, kita 2 rakaat saja sakit pinggang sudah. Kelang kabut saja. Dengan solat macam mau lari saja. Ya kan? Solat macam tengah perang. Itu kita. Allah, Masya Allah. Okey. Nah, jadi perkataan Abu Bakar bin Abdullah tabi'in ini secara jelas menunjukkan kepada kita wuduk yang sempurna, kemudian masuk ke mihrab, ya. Kemudian berarti kita mendatangi Allah SWT, dan kemudian kita berkata-kata, bercakap dengan Allah SWT tanpa penterjemah. Nah, itu adalah salat. Masya Allah. Nah, jadi langsung tidak langsung riwayat ini menggambarkan kepada kita bahawa salat itu adalah komunikasi, ya. Salat itu adalah alat dan komunikasi kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, demikian kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutamakan salat itu. Masya-Allah, subhanallah. Nah, kemudian kata musannif Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha berkata. Jadi kita musannif meriwayatkan hadis daripada Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anhu. Nah, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbicara kepada kami. Berbicara ay bercakap-cakap dengan kami, kata Aisyah Ummul Mukminin. Nah, kami di situ mungkin antara Aisyah, Anas bin Malik, ya, karena yang lazim berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Aisyah Ummul Mukminin, Rasulullah, dan khadamnya Rasulullah SAW, Anas bin Malik. Ya. Nah, itu satu keadaan lazim. Nah, keadaan-keadaan yang lain biasanya ada Asma binti Abu Bakar. Ataupun apa yang disebut sebagai ada usrahnya. Ya. Usrahnya dipanggil usratun Nabi. Ya. Usrah boleh dimaknakan dengan keluarga. Tapi usrah di situ dimaknakan dengan sekumpulan muslimat yang berkumpul di rumah Nabi SAW mengambil pengajaran daripada Ummul Mukminin Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha. Okey? Jadi katanya Rasulullah SAW berbicara pada kami, bercakap-cakap dengan kami. Dan kami pun berbicara kepadanya. Kami pun bercakap dengan Rasulullah SAW. Berarti komunikasi dua hal. Rasulullah bercakap, ya, mereka bertanya, berbincang. Nah, itu berarti belajar itu. Ya, para ulama lazim memaknakan keadaan ini dengan belajar. Mereka belajar, mereka mengaji daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nah, justru para sahabat mengaji terus kepada Nabi kan. Akan tetapi, nah tiba-tiba, ini secara tiba-tiba, ketika tiba waktu salat, nah tiba-tiba Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu taala anhu mengumandangkan azan di masjid Nabi. Nah, rumah Rasulullah itu di sebelah situ saja kan. Nah, mengumandangkan azan. Akan tetapi ketika tiba waktu salat, nah pada waktu itu, pada masa itu waktu salat ditentukan oleh azan. Ya, pada masyarakat yang banyak, nah mereka menentukan waktu salat dengan azan. Sedangkan si Bilal yang mau azan, dia tentukan waktu dengan bayang matahari. Faham tak? Nah, seakan-akan baginda tidak mengenali kami. Nah, ketika masuk saja waktu salat dengan azan yang dikumandangkan oleh Sayyidina Bilal ibn Rabah, nah, baginda seakan-akan tidak mengenali kami. Dia macam kami tidak wujud saja, pergi begitu saja. Nah, seolah-olah hanya katanya. Kan? Seakan-akan seolah-olah baginda tidak mengenali kami. Dan kami pun tidak mengenalinya. Kami pun seperti tidak mengenalinya. Nah, dengan maksud apa ya? Dengan maksud masing-masing respon, masing-masing bertindak ya, untuk mendirikan solat dengan apa ya, masuknya waktu solat itu tadi, dengan azan itu tadi. Allah, Masya Allah, tentang ini Walid yang paling gagal, Bang. Baring dulu, betulkan pinggang sakit, urat sakit dulu. Kan? Lepas itu baru perlahan merangkak, pergi mandi, beli air mandi. Slow saja. Mana mungkin Rasulullah tidak sakit pinggang. Nah, mungkin saja kan. Rasulullah adalah orang yang sangat sihat. Nah, dia tidak sakit pinggang. Dia bangun-bangun terus saja. Kita bangun kena. Begitu kita kan. Mungkin. Paham Gatul? Okey. Seakan-akan baginda tidak mengenali kami. Ya? Akan tetapi ketika tiba waktu solat, seakan-akan baginda tidak mengenali kami. Dan kami pun tidak mengenalinya. Kerana disebukkan dengan mengagungkan Allah Azza wa Jalla. Masya Allah. Subhanallah. Itu tarik yang paling betul ditunjuk oleh Nabi SAW. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Allah mengampunkan Walid khususnya. Karena berada di tarik yang tidak betul. Dengan yang sebetulnya begitu. Pertama, salat itu menguasai kita. Seolahnya begitu. Seperti telefon menguasai kita. Itu majasnya itu. Sampai-sampai tidak ada telefon macam mau mati saja. Hidup menjadi menderita, sangat menderita. Kan? Pikiran menderita, perasaan menderita, rohaniah menderita itu. Jika tidak ada telefon. Apabila rohaniah menderita, jasmaniah pun turut menderita juga. Jadi macam ayam berak kapur saja. Mandom saja, mangut saja. Betul kan? Sampai sekarang, Bang. Sampai sekarang. Nah, Walid pun lama sudah tidak kacau-kacau tentang telefon. Nah, bila Walid tidak kacau tentang telefon, semua bagus saja. Bila Walid kacau tentang telefon, semua pakat terunding mau santet Walid. Kan? Okey. Allah, ya Allah. Dan periwayatan Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha ini juga menunjukkan kepada kita betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mengaulakan salat. Begitu. Kan? Sangat mengutamakan salat. Jadi kalau kita tidak berjaya untuk mengutamakan salat, nah kita pun dalam keadaan-keadaan yang tidak tahu nilai kita di sisi Allah SWT kan. Nah, Walid andaikan begitu. Walid bukan majlis fatwa. Dan Walid bukan ahli fatwa ya. Walid andaikan secara muhasabah. Nah, jika kita tidak mampu, tidak boleh mengaulakan salat, berarti nilai kita mungkin rendah di sisi Allah SWT ya. Masya Allah.
Kemudian musannif mendatangkan lagi Nabi Muhammad SAW bersabda. Dan semuanya hadis ya. Sayangnya terjemahan ini tidak mendatangkan matan hadis. Boleh jadi si penterjemah ini mau mengelak daripada mendatangkan nota kaki periwayatan. Jangan. Nah, padahal jika dia mentahqiqkan, berarti dia perlu mendatangkan nota kaki periwayatan hadis. Nah, jadi dia terjemah saja ataupun dialihkan tulisan saja. Nah, jadi kita dirujukkan lagi dengan satu hadis Nabi SAW. Katanya, Nabi Muhammad SAW bersabda, Allah Subhanahu Wa Taala tidak memandang salat orang yang tidak menghadirkan kalbu bersama badannya. Allah. Masya Allah. Allah Subhanahu Wa Taala tidak memandang salat orang yang tidak menghadirkan kalbu. Nah, kalbu kita pakai perkataan hati saja kan. Kita terjemah terus kah? Orang yang salat, Allah tidak memandang salat, ya, bukan memandang, Allah tidak memandang salat orang yang tidak menghadirkan kalbu, tidak menghadirkan hati. Nah, itu rohaniah ya, rohaniah. Bersama badannya itu jasmaniah. Nah, itu yang kita tafsirkan dengan salat jasmaniah. Ya, salat jasmaniah sahaja, tidak dengan rohaniah. Nah, itu yang kita tafsirkan. Nah, Allah tidak pandang bersolat. Nah, itu kita sebut tentang nilai tadi kan. Nah, bernilainya solat kita apabila solat itu dilakukan dengan jasmaniah serta rohaniah. Rohaniah serta jasmaniah. Itu tentang amal ya, tentang amal. Nah, adapun bernilainya amal terkait dengan Allah menerima diri kita, betul? Nah, jadi apabila Allah menerima diri kita, nah itu menjadi bernilai diri kita di sisi Allah SWT. Itu terkait dengan niat. Kita belajar pagi tadi. Allah. Mana ni ha? Walid 54 tahun sudah umur. Tahun depan 53. 2024 53. 2025 52. Kan? Nah, semakin berkembang tahun, semakin muda aku. Betulkah? Betul. Ha? Tidak betul? Kalau betul macam mana? Yang betulnya macam mana? Bercakap yang betulnya macam mana? Ha? Semakin tua kan? Kau betul-betul. Kau betul. Berarti dekat mati sudah. Ha? Okey. Dan kemudian kata musannif, apabila Ibrahim Al-Khalil. Siapa ya? Ibrahim Al-Khalil itu siapa ya? Mimi. Tabi'in kah? Sahabat kah? Ha? Tidak tahu. Nah, kau Mimi tengok kau. Nah, kau yang jawab Fas. Sahabat kah? Tabi'in kah? Siapa dia? Tidak tahu. Kau Lina tahu kah? Kau pun tidak tahu juga. Nah, Mizi kau. Kau tengok-tengok belakang pura-pura saja. Jangan jadi kaling. Oh, bukan sahabat ke ini? Kenapa kau bilang dia Nabi Ibrahim? Kerana nama saja. Nama mungkin tabi'in. Nama mungkin sahabat. Nama mungkin tabi'in. Nah, apa yang menyebabkan kau mendakwa bahawa ini adalah Nabi Ibrahim? Dia ada apa? Perkataan Al-Khalil. Kau pasti itu? Betul? Nah, kau main tembak saja. Betul? Nah, kalau kau yakin memang betul.
Ya, karena satu-satunya nabi yang digelar Al-Khalil, nabi dan rasul yang digelarkan dengan Al-Khalil ataupun Khalilullah adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Okey? Nah. Jadi sampai bila-bila pengetahuan itu jangan tidak ada ya. Tahu saja apabila disebut Khalil, Al-Khalil, Khalilullah, nah itu adalah baginda Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Kadang-kadang ada teks kitab yang datang dengan Sayyidina Khalilullah, dia tidak menyebut nama Nabi Ibrahim. Tahu tak? Dia sebut Sayyidina Khalilullah. Nah itu adalah Nabi Ibrahim sekalipun tidak menyebut nama. Jelas ya? Nah itu antara maklumat-maklumat yang langsung tidak langsung kita dapat. Okey. Apabila Ibrahim Al-Khalil, nah dhabit ya, ay Nabi. Nah dia Nabi, Rasul Allah, Nabi Allah. Dikatakan Nabi Ibrahim ini bapa agama. Kan? Kenapa bapa agama? Nah, daripadanya terpecah-pecah beberapa agama samawi. Bukan Nabi Ibrahim itu yang terpecah, bah. Nabi Ibrahim tetap dengan Islamnya. Maka na Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniya walakin kana hanifan muslima. Ketika Yahudi, Nasara masing-masing mendakwa Nabi Ibrahim itu adalah bapa agama mereka. Yahudi mendakwa Nabi Ibrahim itu adalah bapa agama kami. Nasara mendakwa Nabi Ibrahim itu adalah bapa agama kami. Nah, Islam pun mendakwa Nabi Ibrahim itu adalah bapaknya agama kami yang mewarisi bapa-bapa sebelumnya. Ya kan? Allah menjawabnya melalui Al-Quran. Nah, itu ayatnya. Maka na Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniya walakin kana hanifan muslima wama ana minal musyrikin. Nah, tidaklah Ibrahim itu Yahudi. Ya, maka na Ibrahimu Yahudian, tidaklah Ibrahim itu Yahudi, wala Nasraniya, dan tidaklah ia Nasrani. Walakin kana hanifan muslima, tetapi Ibrahim itu, Nabi Ibrahim itu adalah seorang Islam yang suci bersih. Begitu, hanifan muslima. Wama ana minal musyrikin, dan tidak ada padanya syirik sedikit pun. Nah, itulah baginda Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Okey. Jadi apabila Ibrahim Al-Khalil ay Nabi sedang mendirikan solat. Nabi Ibrahim mendirikan solat. Nah, pernah ditanya orang, bah, bukankah solat itu syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nah, solat syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi 5 waktu. Okey. Adapun solat itu, solat ya, sudah menjadi syariat nabi-nabi sebelumnya, termasuk baginda Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, itu menurut ulama tafsir. Berarti Nabi Adam ada solatnya. Ya, kita tidak pernah terdedah dengan bagaimana solatnya Nabi Adam alaihissalam. Wallahu a'lam. Jadi Nabi, Rasul yang turun, yang diutuskan, semuanya mereka menjalankan solat, mendirikan solat. Secara maklum menurut Al-Quran ada 2 waktu. Nah, itu secara maklum menurut Al-Quran. Ya. Contoh Nabi Ibrahim alaihissalam solat, dikatakan qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Itu yang tersebut di dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim solat waktunya sebelum terbit fajar, qabla tulu'i syamsi, sebelum tulu' berarti terbit matahari, qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha, dan sebelum terbenamnya matahari. Nah, berarti 2 waktu. Nah, mungkin saja nabi-nabi sebelumnya mereka solat 2 waktu juga. Kan? Sebelum terbit fajar dan sebelum terbenam matahari. Sampai kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, solat 2 waktu juga. Yang lain-lainnya semua solat sunat. Mungkin begitu kan? Nah, sampai Nabi Ibrahim, selepas Nabi Ibrahim, Nabi Ishaq, Nabi Ismail, sampailah kepada seluruh Bani Israel itu, sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Ya, apa yang mempengaruhi hujah itu? Yang mempengaruhi hujah itu antaranya adalah orang-orang Kristian Ortodoks dan orang-orang Yahudi Ortodoks. Masih lagi solat mereka qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Ya. Mereka yang berpegang dengan ajaran, walaupun penyelewengan kemudian, mereka berpegang dengan ajaran Nabi Allah Isa alaihissalam. Ya kan? Nah, mereka masih solat. Kristian Ortodoks solat seperti kita. Ya, tapi wajibnya 2 waktu saja. Nah, Walid pernah melihat bahawa Kristian Ortodok punya solat semacam kita saja. Ada rukuknya, ada sujudnya.
Ada beberapa tempat saja berbeza. Dan bacaan-bacaan yang berbeza. Faham tak? Nah, mereka baca mengikut kitab mereka. Okey? Dah boleh pernah tengok Kristian Ortodoks salat. Nah, di Sabah itu tidak ada Ortodoks ya. Di Sabah itu Anglican, Protestan. Nanti perlu kaji, bah. Macam mana kita mau menghadapi hujah-hujah. Misalnya kan? Nah, bukan untuk berhujah, tapi untuk berdakwah, faham tak? Jadi belajar sampai situ, bolehkah? Bolehkah Mimi? Kau belajar sampai ke situ? Bolehkah? Walaupun sibuk mau menikah saja. Tidakkah? Okey. Nanti kita buat kelas khas. Belajar itu ya. Muqarnatul adyan, perbandingan agama. Kita belajar itu. Atul lah dia mau pulang sudah, mau menikah. Tidakkah? Okey. Aku tanya saja. Aku sebut saja. Okey. Mungkin si Lina. Kau pun tidak aja. Okey, bah. Nah, kalau gitu Bang Jul, bah. Bang Jul, Mizi, Rantau pulang mau menikah. Mau menikah sudah? Nah, Bang Mizi sianggut saja, dia mau menikah sudah. Nah, kita kasih dia menikah lah. Okey. Terus ya. Apabila Nabi Allah Ibrahim Al-Khalil sedang mendirikan salat, degup jantungnya, kedengaran hingga jarak 2 kilometer. Masa itu ada kilometer kah? Ada metrik. Nah, ini andaian saja ya. Seperti mana kita gunakan istilah apa pagi tadi? Lahtah. Itu kan? Terkait apa kita pagi tadi? Detik. Terkait apa kita pagi tadi? Kita menggunakan istilah, dalam istilah Arabnya lahtah. Kiraan itu. Kiraan tentang apa? Kiblat. Kiraan tentang kiblat kah? Betul kan? Dia punya diagram itu. Berapa sekarang orang pakai itu sudah 251. Itu betul kiblat. 252 sengit sikit. Kan? 249 sebelah kiri. Contohnya begitu kan? Itu dipanggil lahtah dalam bahasa Arab. Jadi mungkin ketika itu tidak ada istilah kilometer, Pak. Istilah kilometer ini baru saja, metrik ini, tahu tak? Nah, kau pun tidak tahu, Pak. Dulu kami guna kati, tahu tak? Untuk timbang kami guna kati. Tahu kati? Nah, 1 kati, 2 kati, 3 kati, ikan sekati. Kan? Nah, kamu orang mana hidup zaman itu? Kami Walid sempat lagi pada zaman itu. Sekati. Tahil. Kan? Nah, aku lupa sudah. Berapa tahil sekati? Berapa tahil sekati ya? 8 tahil sekati. 16 tahil sekati. Berarti 8 berarti setengah tahil lah. Setengah kati, setengah tahil lah. Masa itu kilometer pun tidak ada. Kilometer. Masa itu batu. Berapa batu? Disebut batu. Dari sini ke Sungai Petani berapa batu? Padahal batu itu banyak kan? Sebut berapa batu? Jadi tahun 90-an, penghujung 90-an baru berubah semuanya kepada metrik, ya kan? Nah, kati tidak pakai lagi, pakai kilogram, ya kan? Nah, ukuran semuanya pakai metrik semuanya. Paham ini? Nah, kamu orang datang saja pakai metrik sudah. Jadi tidak tahu istilah kati-kati kah? Nah, lebih baik tidak tahu kati, susah kati ini, tahu tak? Kalau kati dalam bahasa moden ini panggil BN. Bahasa moden. Betul, Pak. Susah. Tengok, dia buat kacau di Sabah sudah. Tahu tak? Nah, aku campur politik sikit, Pak. Sentimen. Aku geram, tahu tak? Kacau saja. Okey. Nah, jadi mungkin jarak ya kemudian disebut dengan kilometer itu terjemahan moden.
Nah, mungkin juga menggambarkan dalam jarak yang jauh, yang modernnya 2 kilometer, degup jantung Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ini terdengar, kedengaran ketika dia solat. Masya Allah. Ini tidak pelik, kan? Baginda Nabi SAW sendiri ada hadis tentang itu. Satu hari sahabat-sahabat bersolat dengan Nabi SAW, solat asar. Sahabat-sahabat solat asar. Sebahagian daripada sahabat ada yang baru sampai daripada Makkatul Mukarramah. Yang lain baru pulang daripada berdagang di Syam. Ya. Nah, berarti masjid Nabi ketika itu dipenuhi oleh sahabat-sahabat yang belum pulang ke rumah mereka. Ya, mereka sampai singgah di masjid, solat dulu bersama dengan Nabi SAW. Pada waktu asar. Nah, ketika mereka sembahyang asar, ada di antara sahabat yang terbau seperti sesuatu terbakar. Kan? Terbau seperti sesuatu terbakar. Dan pelik kerana tidak pernah ada kebakaran ketika itu di Madinah Al-Munawwarah. Sementara yang lain, sahabat yang lain pula mendengar seperti mendidih, sesuatu yang mendidih, menggelegak. Faham tak perbezaannya? Jadi ada dua versi di situ. Ada sahabat yang mendengar sesuatu mendidih atau menggelegak, manakala sahabat yang lain mendengar ataupun tercium bau seperti sesuatu terbakar. Nah, selepas saja solat, mereka bangun. Ada yang meninggalkan solat itu, pergi cari di mana. Ada kebakaran ke apakah, cari-cari. Ternyata tidak ada apa-apa yang mereka temui. Dan termasuk sahabat yang mendengar bunyi mendidih, menggelegak itu, dia pun cari-cari di mana. Nah, ini menunjukkan kuat bunyinya, tahu tak? Kuat. Dengan sahabat-sahabat itu mendengar. Nah, mereka bertanya sesama mereka, kau ada dengar kata dia? Ya, aku dengar. Yang ni, kau ada bau kah macam benda terbakar? Ya. Apa ya? Nah, sahabat-sahabat yang ramai-ramai di dalam masjid itu masing-masing yang mendengar, yang bau dan sebagainya. Nah, mereka siasat-siasat rupanya tidak ada yang terbakar, tidak ada yang menggelegak, melainkan hati baginda Nabi SAW ketika solat. Masya Allah. Nah, kalau begitu patutlah solat itu sangat bernilai di sisi Allah SWT. Nah, sekarang kita bandingkan dengan solat kita. Mau bernilai macam mana ya? Nah, itu solat Nabi. Kita tentang Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, tahu sudah kita, Masya Allah. Tentang Nabi kita Muhammad SAW. Tahu sudah kita, Masya Allah. Nah, itu yang menyebabkan solat itu menjadi sangat bernilai di sisi Allah SWT. Ambil itu diukur dengan kita. Nah, Walid awal-awal lagi dum. Begini. Bukan begitu. Takut mah. Ini dekat-dekat mau mati ini, aku mula rasa takut bah. Macam solatku. Macam itu rusak, ini rusak, itu kekurangan, ini kekurangan. Masya Allah. Ya Allah. Nah, terus kita. Sedangkan Sa'id At-Tanukhi. Ini tabi'in juga. Ya, ada kitab yang menyebut Sa'id At-Tanukhi, ada yang menyebut Sa'id At-Tanukh. Ya, Tanukh ini Tunisia. Tunis. Tunisia nama negara kan, Tunisia. Nah, Tunisia dia sebelah mana ni? Sebelah Jazair. Sebelah Aljazair kan? Utara, Afrika Utara kan? Afrika Utara. Nah, jadi dia panggil Tanukh ataupun Tanukhi. Ini seorang ulama besar juga dia. Apabila ia sedang mendirikan solat, nah bagaimana Sa'id, ulama ini Syekh Sa'id At-Tanukh, ya, ketika ia mendirikan solat, tidak henti-henti air matanya menitis dari pipinya hingga membasahi janggutnya. Masya Allah. Ini terkait dengan takwanya, terkait dengan takutnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita solat siap merantau lagi, pulang Sabah. Mau pulang 22 hari bulan. Tapi kau punya rohaniah, pulang sudah. Dalam solat itu pulangnya. Pulangnya ke Sabah dalam solat, siap makan tuhau lagi.
Kan? Ada yang pulang Sabah, pulang Zamboanga, Davao City. Ada kan? No. Ada yang macam-macam. Macam mana tu ya? Allah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Sungguh pun solat kita buruk ya. Kita harap Allah SWT terima bahawa itu yang kita ada. Itu yang kita mampu. Ha? Yang penting kita penuh sedar. Allah, Masya Allah. Rasulullah SAW pernah melihat seseorang memainkan janggutnya ketika solat. Nah, ini komentar. Rasulullah memberi komen. Ya. Pernah satu hari, satu keadaan Rasulullah melihat seorang main janggut ketika solat. Sambil solat begini janggutnya, main janggutnya. Ya kan? Sambil, ketika solat. Lalu baginda bersabda, kalau kalbu orang ini khusyuk, kalbu ai hati. Kalau kalbu ai hati orang ini khusyuk juga anggota-anggota badannya. Berarti dia tidak akan bermain-main, khusyuk juga anggota badan. Kalau hati khusyuk, berarti anggota badan yang bersolat itu juga dalam keadaan khusyuk. Nah, sebab itu dikatakan Rasulullah SAW solat tegak seperti bangunan yang tegak berdiri. Nah, jadi dia tidak ada sekejap sengit sana, sekejap sengit sini, sekejap garu sana, sekejap garu sini. Nah, tidak ada itu. Dengar. Dan dikatakan bahawa Imam Abu Hanifah ditanya. Satu hari burung tenggek di atas Abu Hanifah, berak penuh di atas dia, tahu tak? Dia terus solat saja. Dia tidak sedar bahawa burung bertenggek di atasnya dan berak di bajunya. Faham tak? Nah, selepas dia solat, orang bagi tahu Syekh, pakaian Syekh penuh dengan najis burung. Nah, dia pun terkejut. Bila? Dia pun tidak tahu. Nah, kemudian orang bertanya kepadanya, kenapa Syekh bersolat sampai tidak sedar begitu? Dia kata, Abu Hanifah mengatakan bahawa Nabiku mengajarkan begitu. Nabiku, kata Abu Hanifah. Ya kan? Nabiku mengajarkanku begitu. Enggak, mengajar apa? Menghadirkan hati dia dalam solat sehingga melupai hal-hal yang lain. Dia tidak fikir, tidak masuk dalam kepalanya hal-hal yang lain. Nah, mungkin begitu tafsirannya. Ya kan? Allah, Masya Allah. Nah, Walid ukur-ukur saja. Walid walaupun bercakap dengan kemurang ya, tapi Walid mengukur diri Walid. Ternyata jauh langit dengan 3 kali bumi. Mungkin 3 kali itu dekat, 10 kali bumi. Jauh langit dengan bumi sekali. Nah, Walid 10 kali. Nah, aku declare siap-siap, aku takut nanti Allah SWT. Kau pandai cakap, kau sendiri pun. Aku takut itu. Masya Allah. Jika tiba waktu solat, Sayyidina Ali karamallahu wajhah menggigil dan pucat wajahnya. Nah, ini sahabat. Tadi Rasul, nah ini sahabat. Mereka pun macam kita juga kan. Lebihnya mereka dididik oleh baginda Nabi SAW. Nah, ketika solat dia, Sayyidina Ali menggigil dan pucat wajahnya. Dalam riwayat lain banyak, dipanggil athar ya. Berkenaan dengan para sahabat, nah itu dipanggil athar. Nah, banyak. Bukan Sayyidina Ali saja, banyak. Banyak lagi Abu Zar Ghifari. Ada yang mencatatkan tentang atharnya Abu Zar Ghifari, Abu Musa al-Ash'ari, sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Ternyata solat mereka satu macam khusyuk ya. Lalu seseorang bertanya. Nah, ketika Sayyidina Ali menggigil dan pucat wajahnya. Lalu seseorang bertanya, di kalangan sahabat juga itu. Apa gerangan yang menimpa kamu? Apa gerangan? Nah, itu sastra. Apa yang terjadi kepadamu, wahai Amirul Mukminin? Orang bertanya, kerana dia menggigil dan wajahnya menjadi pucat. Nah, lalu jawabnya apa? Telah datang waktu menunaikan amanat yang pernah Allah Subhanahu wa taala tawarkan kepada langit dan bumi. Oh, itu dia. Ya. Sayyidina Ali kemudian yang menjawab pertanyaan orang yang bertanya. Telah datang waktu menunaikan amanat yang pernah Allah Subhanahu wa taala tawarkan kepada langit, bumi dan gunung. Akan tetapi semua menolak untuk memikulnya. Ya, bumi, langit, bumi, gunung semua menolak untuk memikulkan amanah ya daripada Allah Subhanahu wa taala yang namanya salat ini. Sementara saya sebagai manusia memikulnya. Nah, itu jawab Sayyidina Ali.
Jadi Sayyidina Ali ternyata dalam hal ini melihat solat itu sesuatu yang sangat besar. Sesuatu yang sangat besar, sesuatu yang sangat agung. Nah begitu. Allah. Ini terkait dengan ayat Al-Quran kan? Macam mana bunyi ayat? Ada dalilnya itu. Maknanya mau jam Quran. Sekejap, mau cari dalilnya, ayatnya. Inna aradna al-amanata as-samawati wal-ardi wal-jibal fa'abaynaha washfaqnaha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Nah itu ayatnya. Nah cari surah apa ayat apa? Surah Al-Ahzab. Al-Ahzab 72. Nah, nanti dibaca ya sebagai pengajaran untuk kita. Inna aradna al-amanata as-samawat. Betul ayatnya, coba baca mana? Taranum Bayati. Fa'abayna an yahmilnaha. Okey. Washfaqna minha. Okey, terus. Wa hamalaha al-insan. Nah, itu ayatnya ya. Nah, itu terkait dengan apa yang disebutkan oleh Sayyidina Ali. Ya, salat ini gunung ganang tidak mampu. Bumi tidak mampu menerima, langit tidak mampu memikulnya, bumi tidak mampu memikulnya, gunung ganang tidak mampu memikulnya. Nah ini berdasarkan kepada kesesuaiannya. Mereka adalah makhluk yang kaku dan kita makhluk yang bergerak. Nah itu kan. Nah jadi apapun keadaan berdasarkan kepada ayat yang kita sebutkan tadi, ya berdasarkan kepada perkataan Sayyidina Ali. Nah di sana menunjukkan bahawa Sayyidina Ali sangat-sangat melihat bahawa solat ini adalah sesuatu yang sangat agung, sangat aula, sangat penting. Kan? Nah kerana itu sampai-sampai menggigil dia, sampai-sampai pucat dia, kan? Nah kita tidak perlu menggigil, kita tidak perlu pucat, tetapi kita perlu melihat solat ini adalah sesuatu yang sangat penting, ya, sehingga tidak ada kepentingan lain yang lebih penting daripadanya. Nah kita perlu melihat dari sudut itu saja, faham tak? Nah nanti Allah lah yang akan membuka hati kita, merasakan sendiri. Walid mau cerita pun tidak tahu, nanti ku bohong saja, ya. Daripada aku bohong, baik aku tidak tahu. Walid pun tidak tahu macam mana. Apalagi Walid pun jauh langit dengan bumi seperti Walid sebutkan tadi tentang solat ini. Nah kita sama-sama membinanya dari sekarang. Faham kali nak? Jangan kau umur 50 macam Walid, 54 macam Walid. Orang panggil apa ya? Bengkok sudah baru kau mau betulkan ini. Mana sempat lagi sudah. Walid pun sekarang merasa tidak sempat saja, tahu kah? Nah dulu masa muda-muda, cok sana pergi sini, buang masa. Nah sekarang baru pikir. Nah, kamu orang jangan. Selalu Walid ingatkan jangan. Sekarang latih, ajar diri kita sekarang, tahu tak? Okey. Kemudian kata Musani diriwayatkan bahawa kalau Ali bin Al-Hasan, semua qalu wallahu alam, cukup. Allahu Akbar, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Tak sempat dah bangki. Kita tak sempat bangki. Cikgu kita tak sempat dah. Kita nak bina macam ni tak sempat dah. Kita harap mereka ni lah. Si Mizi, Jol, Yusri, Rantau ni mereka jadi bagus. Ya, malaki kan. Mudah-mudahan mereka berdoa kat kita. Ya, mereka masuk syurga. Ya Allah, itu bukan Pak Cik kah? Itu bukan Walid kah? Itu bukan Cikgu Subri kah? Ya Allah, ampunkanlah mereka itu, ya Allah, mereka itu saudara kami. Macam tu cukuplah. Kan? Mungkin Rantau boleh lah. Rantau, Jol, Yusri boleh. Mizi dia tak doa kita lah. Dia kira dia ya. Dia balas dendam. Dia kata, sekarang baru Walid tahu. Dulu Walid entam saya. Kau jangan begitu Mizi. Kesian kami ni tahu kah?
Okey, wallahu alam. Ada soalan kah? Tidak ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنا ومنكم.